Ha lehˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ miˬ ha pa 26 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve hk'aw teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ 11 te leh 14 hk'a gaˬ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ 11 te leh 14. Chi hk'oˆ kaꞈ, chi beuꞈ awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ hui zuhꞈ nawˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˉ lawˉ yonˍ gehˇ ve teˇ yanˇ aꞈ kehˉ, chi beuꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ neˇ la peuˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ peuˬ la paˇ neˇ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, naˆ hoꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, awˬ g'euˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-a veuˬ. Ha lehˬ tuˬ te ponˬ te leuˉ leh tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh te ponˬ te leuˉ ve, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh hkawehˉ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ te keunˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te-a veuˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ, teꞈ chiˉ taˇ gu taˍ. Teˇ geh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, k'awꞈ nawˇ la loˬ, k'awꞈ nawˇ la loˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te leh, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve February ha pa 8 nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Kentucky piˍ nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, tehˆ kaˍ roˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Asbury tehꞈ meh ve tehˆ kaˍ roˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ liꞈ maˇ heˆ sheˍ leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu g'aw peuˬ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ tiˉ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh bon lawˬ ve oˇ ve chaw, awˬ deh leh maˇ cawˬ ve, awˬ caˆ cheˆ maˇ g'a ve, oˇ ve teˇ nyi tiˉ meh hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi kaꞈ te leh awˬ lawn sha taˇ oˇ ve htaꞈ hk'a kaˇ ve teˇ hpaˍ, a lo k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la ve ceˇ teˇ k'oˆ leh k'awꞈ laˬ leh yawˇ ve cuˇ yehˬ ve hkawˍ vaˇ hk'awꞈ naˉ tehˆ kaˍ roˍ ပရဝဏ် hk'aw kaꞈ, chaw hk'a biˇ hpehꞈ ve hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ hpoˆ laˬ ve, awˬ yanˇ nyi shiˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, university tehˆ kaˍ roˍ lonˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ kaꞈ lehˬ, bon lawˬ ve k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ sha taˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ ve pa taw maˇ heˆ. Awˬ meh bvuhˬ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ k'o နိုးကြားခြင်း naˉ revival te ve htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te ve pa taw bon lawˬ bon, teˇ shiˉ nyi le bon lawˬ chehˇ ve hk'e ceh bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma k'awꞈ pa la leh k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la ve hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Awˬ deh leh maˇ cawˬ cawehˬ hpehꞈ k'ai ve, aˬ laˬ hk'e nyi shiˉ hk'e maw ve yoˬ. Nyi ma Laˇ hoꞈ k'o, chi hk'e te laˇ k'o, bon pawˍ ve k'oˆ tuˬ naˉ, bon pawˍ ve k'oˆ tuˬ naˍ, bon heuˆ ve k'oˆ tuˬ naˍ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ရာဇဝင် teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ပြန်လည်နိုးထခြင်း mehˆ k'o ပြန်လည်နိုးကြားခြင်း k'awꞈ nawˇ la ve revival k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ co-e maˇ shuˍ daꞈ le, awˬ co-e teˇ co-e teˇ co-e maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, loˍ-a laˇ k'o, G'uiˬsha chi awˬ yawˇ ve awˬ ha hpu htaꞈ peu laˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ nawˇ la tuˬ awˬ pon, k'awꞈ teꞈ la tuˬ awˬ pon te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ponˬ taˍ ve 2000 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi beuꞈ nawˇ la k'oˆ ve hkawˇ yehˬ htaꞈ yehˬ shehˍ htaˇ taˍ naˉ leh leuˆ leh k'a taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˇ la k'oˆ k'o, a htoꞈ ma te Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ-oˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ k'a laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ k'a laˇ k'o, nawˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te la le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ co ha hpawˇ ce k'ai ve, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ leh ce k'ai ve awˬ yanˇ, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh teˇ g'aˇ hteꞈ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la ve kanˉ chi teˇ maˬ chi hpehꞈ la ve taw tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, teꞈ la nawˇ la ve kanˉ chi awˬ nyi ma tu ve maˇ heˆ. Caˬ g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e le teˇ hkui teˇ hoꞈ-ehˍ te toꞈ aˉ leh, mehˉ ve chi ve htaꞈ revival k'oˆ ve maˇ heˆ, k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve, မြန်မာပြည်မှာ နိုးထမှုဖြစ်ပြီ, teꞈ la nawˇ la-oˬ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e ve tiˉ dawˇ le k'o, hawˍ dehꞈ awˬ hk'aw lo laˇ, bawˇ shiˍ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw la chaw awˬ moˍ lonˉ hpawnˬ hpoˆ a leh laꞈ sheh chiˆ leh liꞈ hkawˇ k'a leh, oˇ hk'e te ve aꞈ, ပြန်လည်နိုးကြားခြင်း, teꞈ la nawˇ la ve, k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la ve tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve maˇ heˆ awˬ. Chaw mawˬ lonˉ kuˬ hpawnˬ leh bon lawˬ leh laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ piˇ-a k'o, chaw teˇ hpaˍ paiˍ leh a naˬ teˇ hpaˍ na-e la ve chi beuꞈ teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Caˇ tuˬ ci leh mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ shuˉ-e te leh hawˬ leh, lehˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ daꞈ leh chi ve htaꞈ teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ ve chaw, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ le. Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'aˇ k'awꞈ k'oꞈ-e ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e le a shaꞈ k'awꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ-o te gaˇ ve hk'e te ve, hk'aˬ ma maˍ k'aꞈ maˍ ve hk'e le maˇ na. Maˍ hk'aˬ ma g'a kaˇ k'aꞈ kaˇ ve kanˇ paˍ ceh hpehꞈ ve, bon maˍ paˍ yawˇ hk'aw yawˇ maˍ ve tehꞈ dawˇ leh a yeˇ maˇ te. Bon hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, bon kanˉ a yeˇ maˇ taˍ, yawˇ hk'aw yawˇ te gaˇ hk'e te te k'ai leh mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ co ha awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve law vaˬ k'oˆ a htehˇ cheˇ oˇ teˇ hkui k'awꞈ nawˇ la leh, Liꞈ hpu hk'aˇ suh k'awꞈ k'oꞈ-e ve, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ k'ai ve. Chi pa taw revival tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hteˇ maˇ cawˬ k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi cawˬ ve pa taw, awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ lawn nyiˇ ma htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 22 leh 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 30 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshiˆ ve awˬ co-e htaˇ yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshiˆ uˉ peunˍ ve 18 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kanˉ teˇ maˬ te ve, bon yehˬ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon bon yehˬ hk'aw lo shaw taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma g'a peuˬ ve le ca chaꞈ nyi tcuh ve. Yaꞈ bon yehˬ hk'aw lo shaw taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ chaꞈ nyi, bon yehˬ hk'aw lo chehˇ ve paw hkuˇ lonˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chaꞈ nyi k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh, bon yehˬ hk'aw liꞈ daw teˇ maˬ mawˬ-e ve. Liꞈ daw oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a g'aw ve pa taw, jawˇmawˇ kaꞈ g'aw maˍ piˇ k'oˆ leh, liꞈ daw oˇ ve yuˬ leh jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ g'aw maˍ piˇ htaˇ, liꞈ daw oˇ ve hk'aw bvuhꞈ ve a. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha te luˬ tuˬ ve, G'uiˬsha shu mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ te k'ai tcuh tuˬ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ te luˬ tuˬ ve k'oˆ ve, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ ve awˬ lawn bvuhꞈ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, jawˇmawˇ Yawˇshiˆ awˬ to kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve pa taw, lehˬ meh htuˉ peu pa veuꞈ deh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu oˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ gu te ve yoˬ. Baˍlaˆ g'uiˬsha, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha, lehˬ Mawˇloˆ g'uiˬsha mvuhˇ nyi htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, meuꞈ keu shiˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ leh, bon yehˬ hk'aw lo teh taˍ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ, hk'aw pui teˇ hpaˍ hk'aw teh taˍ ve a shaˉ taˍ raˇ ve tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ, awˬ ha teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˆ baˬ ve, oˇ hk'e le ve paw hkuˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve tiˇ pehˍ ve, suh-oˬ ve oˇ hk'e le ve paw hkuˇ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ to htaꞈ k'awꞈ duˇ tawˆ leh awˬ mvuhꞈ kaˉ k'oˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ tuˉ baˬ piˇ ve, hk'a peu-eˬ kehˬ nawˇ nawˇ te baˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e le te baˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ chi hk'e te ve pa taw, nawˬ ve awˬ co-e htaˇ tiˉ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ ngaˬ maˇ te luˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a laˇ ve hk'e Liꞈ hpu hk'aˇ suh k'awꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve, chi ve htaꞈ k'awꞈ nawˇ la ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu piˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. K'o Liꞈ hpu suhˉ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ taˍ le k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 16 maˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ. Ngaˬ hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ luˬ k'ai chehˇ ve htawˇ, awˬ co ha hpawˇ lehˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. Tiˇtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo, Tiˇtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'o, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve kanˉ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, tsuhˇ hk'a laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la ve k'oˆ ve chi tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ ve ceˇ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ to chi teˇ nyi kehˉ teˇ nyi mawˇ la leh luˬ k'ai kaꞈ ngaˬ hui ve co ha chi G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve ceˇ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ k'ai leh nyi ma awˬ suhˉ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ la ve ceˇ. K'o, nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chi ve htaꞈ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la ve, k'awꞈ nawˇ la ve, နိုးကြားမှု k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la tuˬ k'oˆ ve chi awˬ, zuhꞈ nawˇ a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ tuˬ loˍ laˇ k'oˆ ve na nyi hkawˇ cawˬ la ve. Zuhꞈ nawˇ a ve chaw htaꞈ nawˬ tuˬ maˇ loˍ. Zuhꞈ nawˇ la ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ te muiˬ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve yoˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ to la k'o, teˇ caˇ te dawˬ ve laˇ, yehˬ hk'aw kanˉ te ve laˇ, awˬ baˬ ve kanˉ te ve laˇ, mvuhˇ maˇ hpeuꞈ ceh, teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ jehˇ jehˇ te ve, teˇ nyi le le ponˬ maˍ naˉ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te tuˬ ve cawˬ ve. Oˇ hk'e te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, zuhꞈ muiˉ k'a ve chaw maˇ heˆ, nawˇ a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, te miˬ maˇ shiˍ ve, te hkawˇ maˇ nawˇ ve, caˇ hkawˇ maˇ nawˇ ve, zuhꞈ hkawˇ maˇ nawˇ ve, hpu shi ca hkawˇ maˇ nawˇ ve, yehˬ k'a yaˇ haꞈ hkawˇ maˇ nawˇ ve, chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve, nawˇ a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ k'o, k'awꞈ nawˇ la tuˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ co ha hpawˇ lo ngaˬ hui chi nawˇ la ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ puiˉ le k'o, caˬ g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e teˇ hkui teˇ nyi ma tu leh tu heuˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ law. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi heuˆ leh maˇ g'a. Heuˆ ve naˉ heuˆ ve k'oˆ ve chaw teˇ hkui ceh ve k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˇ a ve k'oˆ ve chaw maˇ suh ceh ceh k'o nawˇ a ve naˉ, heuˆ ve k'oˆ ve chaw teˇ hkui tiˉ yoˬ. Bon kanˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui co ha hpawˇ ve chi heuˆ tuˬ ve maˇ loˍ. Bon heuˆ jaˇ tuˬ ve maˇ loˍ. Bon nawˇ tuˬ loˍ ve, bon hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ chi ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'a suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chaw chi miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui chaw zuhꞈ muiˉ k'a ve naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'e le hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 11 te leh 14 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ nawˬ hui zuhꞈ nawˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˉ lawˉ yonˍ gehˇ ve teˇ yanˇ aꞈ kehˉ, chi beuꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ neˇ la peuˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ peuˬ la paˇ neˇ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, naˆ hoꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, awˬ g'euˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh a veuˬ. Zuhꞈ nawˇ la loˬ k'oˆ ve, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ peu eˬ la yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ gaˬ la yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve teˇ maˬ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ yaˇ hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ leh, naˆ hoꞈ ve yaˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ nawˇ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Zuhꞈ muiˉ k'a ve k'o, g'a nawˬ tu piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 36, 46 hk'aw lo maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Geˍseˍmaˍniˆ hkawˇ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ dawˇ teuꞈ ve suh laˇ yoˬ. Kuiˬ tawˆ la ve kaꞈ awˬ suhˍ diˬ hk'e le hpehꞈ ve ceˇ, hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'o zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve, lawˬ ma taˍ leh zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve, nyi ma maˇ pfuhˇ naˉ, Yeˍsuˆ hk'aˬ ma g'a hkanˍ ve yawˇ maˇ yuˇ g'a maˇ caˉ daꞈ hk'e zuhꞈ muiˉ k'a ve teˇ pawˆ laˬ ve, nawˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve laˇ k'oˆ ve, ha tu loˬ k'oˆ ve, nawˬ hui te awˬ suhˍ awˬ shaˍ te gaˇ ve nyi ma cawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ ve mehˍ k'oˆ ve, te gaˇ ve nyi ma cawˬ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ nuˇ ve mehˍ, ha tu loˬ k'oˆ ve, teˇ pawˆ nawˬ tu a teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai bon ca lawˬ e ve, teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'awꞈ k'a laˇ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ tu ve, teˇ pawˆ bon ca lawˬ a leh k'awꞈ k'awꞈ la ve, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ hk'a gaˬ g'a nawˬ tu ve le, zuhꞈ muiˉ k'a haˍ laˇ ve aꞈ. Eˬ, nawˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ nyi, ngaˬ hpeh yuˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, kuiˬ kaꞈ pawˆ tu la leh chaw yuˇ e te leh, maˇ nawˇ maˇ hteh aˉ htaw teˇ g'aˇ g'awˬ leh shu ve naˍ paw htaꞈ chaw cheˆ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve zuhꞈ muiˉ k'a ve k'oˆ ve chaw, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ mawˬ ve, maˇ shiˍ ve, maˇ jawˬ ve, maˇ caˉ daꞈ ve hk'e te chehˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'e le te chehˇ ve chaw a shu le k'o, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ, ka naˉ 37 te leh 50 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ, iˉ kaˆ Noˉaꞈ haw lawꞈ k'oˍ hk'aw lo loꞈ e-oˬ, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ uiˍ la htoꞈ taˆ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, heuˆ daꞈ ve taˇ pyawˬ te ve, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ tiˉ te chehˇ ve k'oˆ ve, miˬguiˬ taˇ pyawˬ htaꞈ tiˉ te chehˇ ve, iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ la ve, iˉ kaˆ poˆ tawˆ la ve, awˬ leh meuˇ se yoˬ te htaˇ, G'uiˬsha kuˬ ca ve, G'uiˬsha maˇ ga piˇ-oˬ leh, Noˉaꞈ leh yawˇ yehˬ k'a ca tiˉ g'a ponˬ taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ ve taˇ pyawˬ htaꞈ ceh tiˉ k'ai ve, Noˉaꞈ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ na ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ tiˉ te chehˇ k'o, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ hk'e le mvuhˇ yeˬ la leh iˉ kaˆ poˆ tawˆ la leh, teuˇ chiˇ leh luˬ la sheˆ la paˇ neˇ htaˇ G'uiˬsha ca kuˬ k'o, ha hpaw-e ve ceh yoˬ le, ga laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˇ la tuˬ loˍ ve, oˇ k'o zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve naˆ hoꞈ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 7 ka naˆ 21, 22 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve htaꞈ dawˇ ve, guiˇ yaꞈ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, awˬ haiˬ te ve, shu htaꞈ heˍ ve, te poˬ te leuˉ ve, hkawehˉ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve, maˇ dawˇ nyi puiˉ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ. Haiˬ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ hk'aw tawˆ la leh chaw yaˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te piˇ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˆ 19 leh g'uˇ suhˍ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ la peuˬ. Kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chaw haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve, hkawehˉ daꞈ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve chi hk'e teˇ hpaˍ yoˬ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kaꞈ chi ve htaꞈ te k'o, chi ve awˬ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ nawˇ nawˇ-e te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 5 te leh 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ ka naˆ 5 te leh 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ-oꞈ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chaw haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, haiˬ ve htaꞈ te ve leh shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ ponˬ laˬ htaˇ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai leh oˇ hk'e te taˉ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ, nyi ma zuhˆ ve, beuꞈ jaˇ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ te gaˇ ve, shu htaꞈ hk'aiˉ ve leh chaꞈ chiˆ ve tawˇ htaꞈ yaw ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˇ heˍ daꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui chaw awˬ piˍ htaꞈ kaꞈ chaw awˬ piˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ peuˬ leh, chaw awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ peuˬ. Chaw awˬ suhˉ oˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ shuˍ shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. K'o, chaw lo kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ loˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ teꞈ maˇ nawˇ la ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ te ve, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te ve le tehꞈ k'o, awˬ shaˍ lonˉ daꞈ daꞈ saiˍ mawˬ paˍ hkanˇ ehˉ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve le. W shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw wet tehꞈ k'oˆ ve, paw sha ve, chaw yaˇ chaw paw sha jaˇ laˇ k'o, hpu shi cawˬ maˇ jaˇ laˇ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te k'ai ve ceˇ. Hpu cawˬ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te g'a ve, hpu cawˬ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ hpehꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi lehˬ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ gaˬ hpehꞈ la leh, ngaˬ hui awˬ na ve hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hk'e k'o, hpu lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ, hpu lehˬ G'uiˬsha yoˬ, hpu cawˬ k'o hk'a peu-eˬ te g'a ve, hpu ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ leh hpu shi peh laˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ k'ai ve, hpu shi cawˬ jaˇ laˇ ve pa taw kaꞈ luˬ k'ai ve hk'e le, hpu shi maˇ k'awꞈ cawˬ ha laˇ ve pa taw kaꞈ k'awꞈ haˍ jaˇ laˇ k'o kaꞈ luˬ k'ai ve yoˬ. Hpu shi cawˬ a laˇ k'o luˬ k'ai ve awˬ hawˉ hk'aˇ paˍ, hpu maˇ cawˬ a laˇ k'o luˬ k'ai ve awˬ yaˇ miˇ ma, cawˬ ha kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ luˬ k'ai ve deˇ deˇ hpehꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ paw sha ve chi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ce k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ chehˇ ve ceˇ. K'awꞈ nyi ma teˇ maˬ k'o, worldliness, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve shiˍ ve puiˉ ve teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve cheuˬ ve teˇ hpaˍ, chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ teh laˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi kaꞈ ce k'ai yawˇ k'ai ve ceˇ. Shehˆ ma teˇ maˬ W chi awˬ hk'aw leh weakness, awˬ g'aˇ nuˇ la ve, oˇ hk'e te co ha ve awˬ g'aˇ nuˇ la ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ k'o paw sha, miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ k'o shiˍ a mvuhˇ a, yaꞈ hk'aˇ co ha awˬ g'aˇ nuˇ la ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve liꞈ hpu cawˇ yehˬ maˇ k'oˆ, တက္ကသိုလ် teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh uiˍ gaˬ mvuh gaˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Co ha ve awˬ g'aˇ nuˇ la ve, chi htaꞈ pa taw leh ponˬ laˬ ve ha pa hiˉ nyi htaˇ le, Asbury တက္ကသိုလ် awˬ hk'aw lo, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ gu piˇ leh, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ, liꞈ hpu cuˇ yehˬ laiˉ maˬ, miˬguiˬ ve paw sha ve, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve liꞈ hpu, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hpawˇ lo maˇ chaweh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a baˬ taˉ tuˬ ve yaꞈ sheh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ma, ka naˉ 13 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Ha lehˬ tuˬ te puˍ te leuˉ leh tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh te puˍ te leuˉ ve, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh hkawehˉ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ te keunˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te-a veuˬ. Ha lehˬ tuˬ te puˍ te leuˉ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve, chi ve teˇ hpaˍ peunˍ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ leh, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, co ha awˬ g'aˇ nuˇ leh zuhꞈ muiˉ jo chehˇ, zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve laˇ, naˆ hoꞈ ve hk'aw chehˇ ve laˇ, awˬ g'euˆ hk'aw chehˇ ve laˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ tsuhˇ nyi-a k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ a shaꞈ teꞈ ve chaw hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ teꞈ chiˉ taˇ gu taˍ k'oˆ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ faˉ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te. Shu mawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, shu maˇ mawˬ kuiˬ awˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw cawˇ ve daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ maˇ heˆ k'o co ha hpawˇ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 10 te leh 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, Roˉmaꞈ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ, yawˇ htaꞈ shaw chehˇ ve Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ taˍ ve htaꞈ nyi leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e te veuꞈ jiˇ leh law taˍ ve k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, hk'aˬ ve teˇ yanˇ hk'aˬ ve teˇ hkui maꞈ g'aˇ bawˆ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ, nawˇ chehˇ ve pa taw hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ dawˇ mawˬ la ve pa taw, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 10 20 awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ nyi leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a veuꞈ deh tuˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ yawˇ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Haˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ, cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ taˍ-oˬ ceˇ. Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh choˬ kaˬ lo haˍ piˇ htaꞈ, cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ haˍ piˇ tsuhꞈ taˍ ve yoˬ. Haˍ piˇ tsuhꞈ ve chi awˬ to teˇ to ve awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi cawꞈ naˍ ve chaw teˇ hpaˍ haˍ piˇ tsuhꞈ ve, haˍ htaw ve chaw teˇ hpaˍ haˍ piˇ tsuhꞈ ve, haˍ piˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ kiˇ tsuhꞈ a k'o, hteh duˇ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ kiˇ te tsuhꞈ leh, hk'aˬ dawˇ caˆ a k'o, kanˉ hehˇ chaweh te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon haˍ piˇ k'oˆ ve lehˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˇ lehˬ ka naˉ ve nyiˇ teˇ chi awˬ k'o, suh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˬ. Oˇ hk'e te k'o, co ha teꞈ ve shi uˉ tcuhˍ nu htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve ceˇ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ g'a yeˬ ve yoˬ. Mvuhˇ pun lonˉ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo bon ca maˍ toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kaˇ teˇ g'aˇ awˬ ha te ve awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ ngaˬ maˇ leuˇ ve, ngaˬ ve ka tiꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw mvuhˬ neˇ k'oˆ a nyi-oˬ k'oˆ ve, suhˆ hpui tuˇ g'a ngawˉ htaˇ k'oˆ leh suhˆ hpui tuˇ maˇ peuˬ ceh ceh, ngaˬ kaꞈ maˇ piˍ k'ai ce yoˬ. Mvuhˬ neˇ k'oˆ chi maˇ ca shaˉ k'o piˍ ce cheˆ ce ve k'oˆ ve maˇ cawˬ law le. Suhˆ hpui tuˇ g'a ngawˉ k'o ngawˉ suh ve hk'e le, ka tiꞈ k'oˆ ve chaw suh law hk'a tiꞈ yoˬ tehꞈ ce. Yaꞈ taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ ve hk'e tsuhꞈ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyi ma pui htanˬ tuˬ ceˇ, hkaˆ bawˆ laˇ ve aˉ htaw chaw laˇ k'o choˬ kaˬ lo nyi ma pui htaꞈ htanˬ tuˬ ce. Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ veuꞈ a ve, nyi ma pui htanˬ tuˬ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˬ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ maˍ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'o k'o maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chi hkui sheh a kaꞈ hkuiˉ nuˆ k'awꞈ tcuhˉ a ve, maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai tuˬ paw pa taw hkuiˉ nuˆ heh ve k'o maˇ tcuhˉ k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ tcuhˉ ve lehˬ maꞈ yaˇ tcuhˉ ve hkuiˉ nuˆ maˇ shuˍ daꞈ. Maꞈ yaˇ tcuhˉ ve hkuiˉ nuˆ awˬ hawˉ kaꞈ htu jaˇ, suh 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 te ve hkui mehˆ shiˍ awˬ hk'oˆ hk'a gaˬ taˆ e ve, awˬ lawn k'o awˬ peuˬ taˆ k'ai ve laˇ, heh puiˉ hk'aw k'ai ve laˇ, vuiˬ htawˆ laˇ ve laˇ, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ kaꞈ hkuiˉ nuˆ hk'a dehꞈ shaˍ guiˬ hkuiˉ nuˆ hk'a dehꞈ tcuhˉ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkuiˉ nuˆ tcuhˉ a k'oˆ ve chaw zuhꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. K'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hkuiˉ nuˆ tcuhˉ k'oˆ laˇ k'o k'ai yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ naˉ. Hkuiˉ nuˆ k'ai k'oˆ laˇ k'o mui a yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve teˇ ceuˬ chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ ve hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve teˇ ceuˬ te chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ-oˆ k'oˆ ve, taˇ jehˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o awˬ hk'a leh, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo htanˬ tuˬ ve kaˇ ceˇ. A shu htaˇ Roˉmaꞈ chaw ve maꞈ bawˆ ve nyi jaw k'o shiˍ ve yoˬ. Aˉ htaw chaw laˇ ve maˇ k'oˆ, gehˇ baˬ laˇ ve maˇ k'oˆ, hk'e te htanˬ piˇ a k'o, htanˬ tuˬ ve htanˬ pe le lonˉ cawˬ ve. Htanˬ tuˬ ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve htanˬ tuˬ cawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a tehꞈ, Heˍbrehˇ 11 hkawꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ hk'a ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehꞈ la piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ g'awˇ caˉ yawˇ hui cawˬ k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ jiˆ k'ai tuˬ kaꞈ te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Cawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Liꞈ ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ bon maˍ kuiˬ ngaˬ k'oˆ taˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi yonˍ ve hk'oˆ lo mui taˍ ve, yonˍ ve hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve, nawˬ hui piˇ htawˇ hk'oˆ mui taˍ ve chi nawˬ hui piˇ htawˇ aꞈ yonˍ ve, piˇ htawˇ chi maˇ hteh ce taˍ, ngaˇ g'aˇ mui kaꞈ maˇ hteh taˍ nawˬ hui dawˇ leh hk'a leh mui g'a ve yoˬ mehˆ laˇ. K'o ngaˬ hui hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve hkuiˉ nuˆ chi maˇ cheˆ-e taˍ dawˇ ve, mawˬ tawˍ kaˇ chi maˇ pfuhˇ-e taˍ, shaˍ kehˬ chi maˇ pfuhˇ-e taˍ dawˇ leh ngaˬ hui yonˍ ve, veuꞈ k'aˇ chi maˇ pawˍ taˍ, maˇ tzuhꞈ taˍ dawˇ leh yonˍ ve pa taw veuꞈ-a ve, teˇ nyi le yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve chi awˬ ngaˬ hui htanˬ tuˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'o Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ sheˍ le, uˉ tcuhˍ hk'oˆ sho uˉ tcuhˍ k'awꞈ hk'awˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Lehˬ, oˉ k'oˍ teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ bvuhꞈ tcuhˉ bvuhꞈ tcuhˉ hk'awˆ-a ve oˇ ve chi, k'oˆ tehˬ tehˬ k'o awˬ hk'aw naˆ bawˆ maˇ tcuhˆ ve sho keu-a ve. Yaꞈ hk'aˇ ma mvuhˇmiˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tuˬ sho maˇ heˆ hehˉ kawˍ hehˉ. Oˉ k'oˍ aꞈ heuˆ a laˇ k'o, laꞈ haˉ pehˇ ve yoˬ chaw suh ve teˇ cawˬ ve, oˉ k'oˍ aꞈ dawˇ a k'o suh ve teˇ cawˬ ve. Chi pa taw mawˬ tawˍ shaˍ kehˬ ciˇ kaꞈ oˉ k'oˍ uˉ tcuhˍ hk'awˆ uˉ tcuhˍ hk'awˆ k'oˆ ve chaw, uˉ tcuhˍ heh ve pa taw dawˆ heuˆ kaꞈ maˇ hkoˇ-e maˇ suh. Oˉ k'oˍ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ ve a shaꞈ neˇ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw oˉ k'oˍ chi teˇ maˬ uˉ tcuhˍ chi yuˇ hk'awˆ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hk'awˆ tuˬ ve uˉ tcuhˍ chi awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon a shaꞈ shonˇ k'ai ve htaꞈ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Peuˬ k'o, g'a g'awˇ tuˬ ve teˇ maˬ cawˬ sheˍ ve a, aˉ htaw hpehꞈ ve yoˬ. Veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo aˉ htaw teˇ maˬ htaꞈ yawˇ maˇ g'awˇ leh maˇ hpehꞈ. Aˉ htaw chi ve awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, bawˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ geh lo laˬ ve hkaˆ teˇ hpaˍ, geh teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ baˬ tuˬ, chaw baˬ tuˬ hpehꞈ ve hk'e le, canˇ paˍ htaꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon aˉ htaw htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ k'oˆ ve. Aˉ htaw oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 42 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'e hpehꞈ leh nyi ma leh awˬ moˍ k'o awˬ tcuhˉ awˬ cawˬ pon hk'a gaˬ juˇ pawˍ g'a ve yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hpehꞈ ve, awˬ nawˬ maˇ cawˬ, awˬ viˉ tiˉ cawˬ ve ceˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ nawˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3:17 awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve chaw lehˬ hk'aˬ hk'e te leh hteˇ ve cawˇ ve chaw daꞈ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gu te laˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ k'o, canˇ paˍ bawˆ laˇ ve htaꞈ kaꞈ htanˬ g'aˇ ve hk'e canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw maˇ na yuˬ maˇ henˇ yuˬ k'o, shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ leh shu beˬ hkawˇ htaꞈ na ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve le, mvuhˇ haw hk'aw lo bon maˍ ve aꞈ te leh awˬ chawˇ te daꞈ ve teˇ yanˇ le, chi hk'e hpehꞈ la ve oˇ ve k'oˆ la ve naˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo chi hk'e te tuˬ hkanˍ leh chi hk'e la shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'o, Liꞈ hpu g'aw, Liꞈ hpu g'aw k'oˆ leh, yawˇ hui saˍ laꞈ Liꞈ hpu g'aw tcuh laˇ ve k'o, Liꞈ hpu g'aw k'oˆ ve awˬ teˇ nyi le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ maˇ g'aw leh shu tuꞈ hkanˍ leh shu dawˇ haˍ ve k'oˆ a laˇ htehꞈ, oˇ g'aw ceˇ mehˍ g'aw ceˇ mehˍ k'oˆ kuiˬ kaꞈ, g'awˆ g'aw ve teˇ cawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te gaˇ puiˉ jaˇ law maˇ heˆ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chaw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ. Bon lawˬ ve lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ chehˇ a ve, nawˇ chehˇ a ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ zuhꞈ laꞈ hk'eu laꞈ caˉ hk'a biˇ pfuhˇ a leh zuhꞈ meuˇ jaw a k'o tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ chehˇ ve, nawˇ chehˇ ve pa taw haiˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ca te luˬ la ve htaꞈ maˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, Liꞈ hpu eˬ maˇ g'aw, bon hkawˇ eˬ maˇ na, bon eˬ maˇ lawˬ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ chiˇ mvuh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ maˇ te, tanˇ ve luˬ ve maˇ cawˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ maˇ te k'oˆ lehˬ, oˇ chi ve lehˬ zuhꞈ meuˇ k'a-oˬ ve mehˆ k'o naˆ hoꞈ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, k'awꞈ nawˬ tu piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la ve, maˇ heˆ k'o k'awꞈ nawˇ la ve le, revival tehꞈ k'oˆ ve, nawˇ htaˆ mvuhˇ maˇ heˆ k'o nawˇ caˇ mvuhˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw loˍ la ve le k'o, Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ heˆ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aˇ jaw hpaw-oˬ. Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ mehˍ, Liꞈ hpu k'oˆ ve hk'e maˇ heˆ heˆ k'ai-oˬ mehˍ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aˇ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ tu heuˇ leh, le nyi ma tu leh heuˇ ve leh k'awꞈ te tuˬ ve maˇ loˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, nawˇ a ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo htoꞈ ma te le, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, A shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ taˉ leh Awˬ pa geh k'awꞈ k'awꞈ la leh Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ te ve hk'e le, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw lo teˇ nyi le ngaˬ hui te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ nyi le G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˉ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, thank you Lord, thank you Jesus tehꞈ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shu htaꞈ hto maˍ piˇ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ ve, shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ ve teˇ yanˇ, shu geh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ ve guiˇ daꞈ ve, yehˬ hkui bvuhꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ leh teˇ yehˬ teˇ geh guiˇ daꞈ ve awˬ chawˇ te hehꞈ ngaˬ cawˬ ve caˇ tuˬ nawˬ caˆ, ngaˬ geh cawˬ ve caˇ tuˬ hehꞈ nawˬ k'a caˆ, nawˬ ciˉ g'a caˆ le, pehˬ caˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ chaw awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon piˇ ve tanˇ ve k'oˆ ve kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ le te gaˇ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon k'o le cawˬ ve hk'e puiˉ ve hk'e G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, tanˇ piˇ te piˇ chehˇ ve nyi ma cawˬ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ law k'o, chi ve awˬ nawˇ ve chaw yoˬ. Zuhꞈ muiˉ k'a ve chaw maˇ heˆ. Chi hk'e ve htaꞈ k'awꞈ nawˬ tu tuˬ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'a nawˬ tu piˇ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi nawˇ ve chaw laˇ, zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve chaw laˇ tehꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ chaꞈ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ nawˇ sheˍ ve k'o nawˇ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, teˇ nyi le le nawˇ ve chaw hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 15 te leh 20 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ awˬ leh meuˇ g'aw gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, hk'e te leh nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui hk'e taˇ te, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve taˇ te. Oˇ hk'e te ve lehˬ, teˇ poˍ te leuˉ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˆ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui nawˇ chehˇ ve teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˇ la ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ taˍ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a hu chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˆ tuˬ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ htaˇ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh daꞈ ve htaꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ nyi leh ga piˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shiˉ maˇ k'oˆ, mehˇ cawˇ paˍ mehˇ cawˇ ma g'a hpehꞈ ve leh yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ k'a cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve leh vuiˇ kuiˬ lo k'ai leh kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ shiˍ la biˇ la ve g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh la ve G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve htaꞈ pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ g'a hk'anˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'a caˇ g'a juˇ g'a yehˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo na-e tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ ceuˬ htaꞈ ceh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aꞈ ca ve pa taw, nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ te hawˆ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui maˇ gu maˇ hpaˍ taˍ htawˇ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uˇ suhˍ kaꞈ htaˇ co caˇ te lo, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ha lehˬ te, Yeˍsuˆ g'a k'ai ve yaꞈ k'aw htaˇ awˬ ceˬ hui g'a k'ai maˇ keu laˇ. Mvuhˇ naw yehˬ po, yaꞈ k'aw gu lo chaw maˇ ve Yeˍsuˆ geh shehˍ laˇ. Ka te peuˬ k'o, ka te peuˬ k'o, g'a g'a jehˬ yoˬ, g'a g'a jehˬ yoˬ. Mvuhˇ naw yehˬ miˬ hk'aw g'a loꞈ-e yoˬ. G'uˇ suhˍ ka te hk'e le maˇ heˆ. Mvuhˇ naw hk'oˆ g'a hpuˇ g'a tuˬ yoˬ. Shu maˇ ha htawˇ teˇ chi maˇ heˆ. Yeˍsuˆ g'uˇ chehˇ nyi ma sha jaˇ. Mvuhˇ naw yehˬ po, yaꞈ k'aw gu lo chaw maˇ ve Yeˍsuˆ geh shehˍ laˇ. Ka te peuˬ k'o, ka te peuˬ k'o, g'a g'a jehˬ yoˬ, g'a g'a jehˬ yoˬ. Mvuhˇ naw yehˬ miˬ hk'aw g'a loꞈ-e yoˬ. G'uˇ suhˍ ka te nawˬ po maˇ jaˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ yoˬ. G'uiˬsha a shaꞈ bon naˍ piˇ yoˬ. Nawˬ te ve kanˉ maˇ hpehꞈ ve laˇ. Mvuhˇ naw yehˬ po, yaꞈ k'aw gu lo chaw maˇ ve Yeˍsuˆ geh shehˍ laˇ. Ka te peuˬ k'o, ka te peuˬ k'o, g'a g'a jehˬ yoˬ, g'a g'a jehˬ yoˬ. Mvuhˇ naw yehˬ miˬ hk'aw g'a loꞈ-e